agus má an cuimhin an lá úd. Is ar na bhíon bhí sé déanach glór agus bhí scan hí títhe. Dúis méid gait agus freib mé mo heasamh nuair chúla mé plasca olmhór. Bhí glán dam arm. Siúil mé amach as mi heomar. Déag mé amach an fuinneog agus chunig mé Gadaí ag léim isteach fuinneog brista i deach eile. Thug mé faoi deara go raibh balaclava ag na fíor. Rinne mé isteach sa ciste agus fuair mé mo fóm chócha. Chuir mé gléach ar na Gadaí. Rinne mé amach sa halla arís agus déag mé amach an fuinneog, léim na Gadaí amach an fuinneog bhí eile an airgid in lámh. An sin ris é drom theach. Bhí mé cosite is có scanra ní bhaifin deora síle. Bhris sé an fuinneog, bhí sé andarchas sa teach agus níach sé mé. Bhí mé na lí faoin bord sa ciste. Chúla mé iad an fóthram agus ris sé isteach sa ciste. Rug an Gadaí go garbh ar mé iad. In arda cínas go dúirt sé lámh sús an air, má fan an gach duine sochar beidh sibh go bra, níle me géirí aon duine a gartú. Siúil sé go dtí an cófar agus cuid sé ar an airgid. An sin léim sé amach an fuinneog. Tháinig na Gadaí agus rug siad ar an Gadaí. Beidh cuimhne gom go lám a bhas ar na rudaí a tharla an lá sin.